Joget no. Ting tak kentung tang tung tak kentung tang tung tak tak ting tak kentung tang tung tut tut ting tak kentung tang tung tak kentung tang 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 tit tak kentung tang tung tak kentung tang tung tang ting tit tak kentung tit ting tak kentung tang tung. Penak tali dan tenan nih. Apa? Ting tak kentung dang ting tak kentung dang ting tang tung tang tit tak kentung dang ting tak kentung dang ting tang tung tang tit tak kentung ting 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 tit. Ting tak kentung dang tit tak kentung dang tit tang tung tang tit tak kentung dang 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 tit tak kentung ting tit. Kayak nganggo sabun no. Pak Apung nganggo sabun kae. Copot. Lasah engko copotin to wae ndak adem. Ting tak kentung dang ting tak kentung dang ting ting. Ngomong no. Bunda no. Madep rene no. Bunda aku Pak Apung no. Udan-udan. Seger ndang. Sip. Ting tak kentung dang ting tak kentung dang ting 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 ting. Arep pit kita no kok pit no. Pit rodo telu wae iba. Kok pitilik. Heeh, kok pitilik. Sik kakak ya. Rono ngepit rono. Ngepit rono kae muterene ngono. Ya. Ayah rasa ngetutke lho. Rene. Ayah ora esan lho, kodanan ayah. Ora nggo payung kok. Pat. Rene ngepit Rene. Joget anu. Joget wae anu. Bunda aku Pak Apung ngono. Ya. Raya. Bebek cekelen le. Heeh, cekelen. Nggih. Rene. Bunda aku Pak Apung ngono. Kok baru tonton kayak mam ya? Ya le? Ya?
Ada rene no weh. Kayak nyerak rene kok. Apa? Abot no ra iso no ning kono. Pon ya.